Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discuss. Argentina kuthor mazé Suu Kyi zaiyóre nize bacé cíyar goijjé. Putin ende boinno buli thaijjo niki? Ín tuáñrar dóilla, añárar dóilla, ende hotá hoiyóre de asé de, kanun banaiyóre, maincóre de asé de, maincór bisar gorór buli thaijjo niki? Noó. Zeéñtte 2017 mazé Ruáingaré jenosaid gorér, cíyottor mazé óiye de Suu Kyi kemotat. Militari Min Aung Hlaing accíl de céna fodán. Praim Ministare zendilla ordar goijjé, héndilla de asé de céna fodanottú mana goijjé, militari Min Aung Hlaingottú. Íte Mog uggúa hámaka hók hotá hoó foribó. Te Suu Kyi yían zaiyóre Argentinar kuthor mazé baade nem reseling goijjé de añára héen hoiyóre ibá gobaiyé de. Nem reseling goré de héçe de asé de, fua fura gona hóttal goré de niki? Toi Argentinar kuthor mazé zodi se bisar futi ókkolottu baade bisar olartu zodi se bisar táito buli, zedin Suu Kyiye gobá diyé, hédin Suu Kyire gereftar gorá foitto. Min Aung Hlainge noó. Min Aung Hlaingere de asé de gereftar porowana zari goijjé de yían de gollot asé né nái honó, kuthor honó ulda gorí dino, yían tará zane, monto Suu Kyiye gobá diyé de gobá loiyaré Suu Kyire hédin de asé de gereftar goríbar de asé kanunot accíl. Kiyá? Íba nem reseling gorór hoiyé de, nem reseling goillé héçe kessú cóntorasi táke de, híinoré na dec birodi ham goillé, baade hókumotor ulda zodi átiyar dóre de óile, hókumotor de asé de agat goríbolla saá de óile, manúic híinoré nem reseling goré de, híinoré na gereftar goré. Te Suu Kyiye zedin gobá diyé, hédin Suu Kyire gereftar gorá foitto. Nem reseling gorór buli hoiyóre ibá ziyán gobá diyé Argentinar kuthor mazé, kuth híinor mazé zodi se héndilla niyai bisar zodi táito buli, Ruáingalla zodi se bisar goríbar zodi se taráttu issá tákito buli, foóila baror mazé age Suu Kyire gereftar gorá foitto. Suu Kyire gereftar goillé mottor fura Myanmar de asé cánti ói zaito. Mogottú de asé de militari loi mukabela gorá no foitto, militarittú Mog loi mukabela gorá no foitto. Salvation Armyttú de asé de Mog loi aró aijja edún mukabela gorá no foitto. Suu Kyire gereftar gorí niyai bisar gán zodi se yíantu ziíne, Mog bagi ókkole añáráre giya goijjé. Militari tiyai sai accíl, Mog bagi ókkole añáráre de asé de jenosaid goijjé. Moge añáráre jenosaid goijjé. E tuwai tuwai aró zodi 1000 2000 manúic ín gereftar goittó, Suu Kyire gereftar goittó. Baade Min Aung Hlaingere zodi se takid goittó, toré ordar hone diyé, naki tui ordar diyós de, naki toré ordar diyé de? Tui naki Mogore de asé de ordar diyóre maraiyós de Ruáingare, naki Moge de asé de issá gorí maijjé de? Bisar gán furai gel goi né? Hó, no goré kiyá? Argentinar kuthottu e pawar gán nái de, Amerikar baáre de asé de, zeto kanune hoibó hók goi, zeto de asé de tarár ain boi mane táibo tók goi, Amerikar ulda zaiyóre de asé de honó uggúa maincóre gereftar goríbar hé pawar gán ítarattú nái. Ere Min Aung Hlainge duc dilé ki óibo? Yián naki añár hotá, naki de asé de Suu Kyir hotá tuáñra só. Suu Kyiye zettór mazé foóila bar de asé de Argentinar kuthor mazé, Bormar torfóttu de asé de, hotá hoibálla zaito hoiyé foóila cúrur mazé giyé de Suu Kyi no né, Suu Kyi zaiyóre no né, híba elada goijjé de nem reseling goijjé de hoó de añár militari ókkole. Te nem reseling goré de héçe gura fuain, bura manúic, biçiyain, maiyafuain, morotfuain, zakka gorí óre jenosaid goittó de, nem reseling goré de, íba to nái kanunot. Kanunor mazé ziíne átiyar dóijje híinore maribár asé de. Decór sibilinore maribár to ejazot nái. Yá to Moge beggún sibilinore maijjé de. Te 1000 2000 zodi Mog bagi hédin dóri felaito, Argentinar kuthottu ze waring bair goittó, Mog bagilla. Toi kemene giya Min Aung Hlaingere zodi kuthot tuli óre takid goittó, Min Aung Hlainge to híba mazé hono fáñci no ainné. Min Aung Hlainge céna fodán accíl de tolla. Suu Kyi to accíl de Prime Minister. Te íba decór uggúa netritto accíl. Kiyólla Suu Kyi Amerika fonti de tolla buli, yíanor mazé de duara eteraz no goré Arjentinar kourtottú. Toi tui Nemlen Seren goríballa order diyó de, Ruáingga jenosaid kiyólla goijjé? Añáttu Suu Kyittú de asé de manúic inor list diya foittó. Ziíne añáráre jenosaid goijjé, hítarar list diya foittó Suu Kyittú. Suu Kyi zodi basibar ekkán rasta tuwailé, híbattú ziín niki héçe añáráre Nemlen Seren goijjé de héçe, añáráre gonohottal goijjé, añáráre jenosaid goijjé. Suu Kyittú de asé manúic inor list diya foittó. Min Aung Hlaingare loi zaiyóre takid gora foittó. Min Aung Hlaingare gereftar gorar hotá hoó, sázar hotá hoó, fáñcir hotá hoó, ítare gereftar keéngori goríbo? Min Aung Hlainge basibar rasta asé, híte ítare basai diyé Suu Kyiye. Min Aung Hlaingare Suu Kyiye basai diyé, Nemlen Seren gorí buli íba order diyé de. Añí nize fúinni, giya mazé aiyóre, hóboror midiyar mazé aiyóre de asé Nemlen Seren goríballa buli Arkanor mazé giya goijjé de, añí nizor hane fúinni, tuáñra no fúno niki? Duniyai no fúno niki? Toi Min Aung Hlaing yar Thein Naing bec kom. Thein Naing de asé 2021 salor mazé zettór mazé militeri Arkanottú lorai baijjé, Borma koumor. Hóbor gurutto hotá loi raikcí. Onora báiyain de zeddúr faro eddúr de asé de háwar uore théli diba buli aca gorí, ze hone mikká faro. Ze niki fura duniyai mazé foóñse goi. Hon hotá buli hoilé ehón Éçe kessú Amerikar hotá táibo, kessú Min Aung Hlaingor hotá, kessú Mog bagi Thein Naingor hotá. Te añí ekkán bidiyo aní di, yíanottú fúni, yían loiyaré hotá hoibálla buli bidiyo gán ana giyé, onora tani felailé tani felai faribá, osubida nai. Fúnile fúnogói, no fúnile no fúnogói, añáttu de asé de yían ana goijjé de kiyólla yíanor kessú hotá hoibálla. Hás gorí age Amerikar gán hoói, Amerika de asé de zibá George Bush accíl, George Bushor ottór mazé añára héçe Ne Win accíl. Ne Win ye giyattú de asé de Aung San ottú kemota dohól goijjé. Zodi se ala Ne Win ye ziyán kemota Aung San ottú dohól goijjé oboido babe, yóttor mazé yó de Amerika super power. Ehóno super power. Te yóttor mazé Ne Win ziyán ekkán cóndor aicé, halor loiyaré, damra bazi ar de mottara bazi goríyoré, ekkán demokresir kanunoré, demokresi bonodde decóre, demokresiré dóngco gorí diyé. Yían zodi se Amerika saitó buli, Ne Win re de asé de gereftar goríyoré bisar gán gorí dito, baade añárar decán de asé de aijja 0 dholar no bointo. Te híyalotí Amerikattú niyai bisar nai, Amerika nizor cártolla ham goré de. Amerikar cártolla ze táke, Amerikar cártor fokké ze táke, te duniyair mazé insán zedún kúni goríbo gorók goi, ebbe no mati táke. Kessú no hoó. Te hétolla Amerikare Allaye asté asté taátot sóla loi zargói. Hínor bodola de asé de Allaye duniyait táki cáñza ókkol búk gorá foré, endilla búk gorí zar Amerikaye. Yián Amerikar befar. Añára hono Amerikar befokko hoiddé no, ducmon no, hár uggúa insánor ducmon. Giya hár uggúa insánor dustó añára. Añára honikor ducmon no, montor hók hotá to hoó foribó. Hár uggúa insánor añára ducmon no, añára dustó. Hás gorí aññí dustó. Yá baade ziyán ekkán Thein Naing ye ehón ekkán de asé de fosóndo gorér, sual gorér. Hoó de Min Aung Hlaing re antorzatiktú de asé honó cókti nai de, Min Aung Hlaing re de asé de dóribolla, gereftar goríbolla, baade ítar bisar goríbolla. Hoó de héndilla hoó de añáre dóribolla honikottu ki nai, pawar nai, baade gereftar goríbolla de asé de kemota nai. Thein Naing loiyaré, Thein Naing asolor mazé íte fonná bicí hom foijjé de óit fare. Ar fonná fori táile yó, hodún maincé fonná fori baade yó giyan buddí no tákile bicí mosibot. Añár uggúa sasato bái accíl Gozondiyat. Onora 6 macor bútore hári loiyós buli hoiyóre ze hálot tán añárar uore cúru goijjós, Min Aung Hlaing yían to no goré. Min Aung Hlaing or uottú to uggúa accíl, pawar dóinna, pawar ola uggúa de accíl, order goróinna uggúa accíl. Yáde tui nize order goróinna, tui ena genocide goijjós. Toré gereftar goitté hála baza ówa fore. Toré gereftar goitté honíkka baza dedde óile híte nize zalem óibo. Miya giya Théma Naingare gereftar goríbolla honíkka zodi baza dedde óile híba nize zalem óibo endilla óile. Tule Miya Nainga loi gele fuainna no de, tuáñra só niyai motab, zar zargán tete goríle amotto yíanoré no gorí hoilé hociyar goillé óibo niki? Aññí goijjí de héçe no gorí hoilé hociyar óibo né? Misá hotá hoilé hári fare niki? Iín digital zobana no né? Hotá iín ki duniyaittú hoçé giyói niki? Iín hoçé añzi giyói niki? 2017-r gótona iín hoçé añzi giyói goi? Susir hotá iín ki abbar wafes galor bútore gólai feli faribó háwattú? Nemren céleng goríballa ordar dil de. Nemren céleng gorar mazé fua fura mariballa honó kanun asé? Dulunor fuain de ki átiyar dóijje? Bura biçiyain de ki átiyar dóijje? Biyarame maincé ki átiyar dóijje? Átiyar dóijjil de Mog bagiye. Mog bagi terrorist dóijjil de, ítara goijjé de na genocide. Toi Susittú yían hoó foitto. No, iín añár senabahiniye goijjé de no. Kessú Moge goijjé. Te íba Mog basaitó, Mog basaibálla saiyé. Kiyólla Mog leyar íba leyare uggúa de tolla. Te Nemren céleng goijjé buli yían kiyólla hoiyé de zubanottú, híba uggúa elómdar maiyafua de, híba de asé de kanun loiyaré hoiyé de. Baade aññí ordar dilam de eddoilla, military Miya Naingare fáñsaibálla saiyé. Yá military Miya Nainga yían buzíyore, híbare fáñsa felaiyé. Iín lamba kereng hal. Ze ziyán goijjé yían goijjé buli hoó. Ze ziyán no goré, híyan ar zone fáñsaiyóre de asé de, bekanuni de asé de, ar zone hosúr dile ham no óibo. Aññí honó Miya Naingar uzu tani di no, kanuni hotá hoóidde. Ze zendilla estemal goijjé híyan dahái didde. Ze zikká buzíbo buzó, sóiyi gán buzó. Aññí hosúri goittí gom laiggé, amottú hosúrir mazé bazi táile goi aññí misá hotá hoiyóre hári zaiyum boi. Yían óilde oinnai. Yían óilde decór mazé fítana raái don, fítana barái don. Te hétolla fítana duniyaittú no fúradde, zeto zeto manúic mora foredde kiyólla. Hókkor uore honíkka óiya noó. Beggún hákkor mazé ham goróinna. Beggún manúic maroinna. Misá hotá hoiyóre nizoré nize de asé mumikká zoinna. Somazi mota zoinna noó. Somazi mota soloinna noó. Te hétolla Théma Nainga, toré dóri tui de asé de, honíkkattú de asé de, cókti no laibo. Kanune tui, toré zodi duniyar kuçe kessú no goródde óile toré Allaye goríbo, tui sai tak. Tui ar beci thaim nái. Tui ar beci thaim nái. Tui beci tor átor mazé aiyóre zedún zulúm háiye manúic, 1942 lóti foijjonto añára hédun zulúm no hái. Eto dhoilla zulúm añára, tui zendilla harakat goríyore zulúm goijjós, ze dóranor de asé torika bana banaiyóre zulúm goijjós, giya Ruáingga ókkolore eçé hottú soilo boska di bidiyo goijjós, eçé hottú hári loiyóre baade íbare ekkuare zane mari felaiyós. Atikká abbar hoibó buli. Tui zedún torika, cótanor torika banaiyóre zedún zulúmi goijjós, incállah toré zodi duniyar kuçe adalote bisar no goródde óile, ya Allah, Allah Rahmanur Rohim, Allar hane fúner, incállah Allaye toré hálak goríbo. Ya Allah, tui de asé de, zin tor din loiyaré mukabela goijjé, hé ducmonoré tui hálak gor. Incállah toré Allaye hálak goríbo de. Toré zodi duniyar kuçe adalote no goródde óile, toré Allaye hálak goríbo, tui sai tak. Tui de asé de, antóle Ruáingar gulit moribi, antóle de asé tor Abu Lahabor dóilla biyaram óiyore moribi tui. Tui Abu Lahabor dóilla antóle biyaram ói moribi, antóle de asé de Ruáingar gulir mazé moribi tui. Buzi faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah. Audio Jungle. Audio Jungle.